Witaj Was, kochani. Це буде 16-та серія Słowa w Tichy. Сьогодні хочу Вам показати текст, який може Вас трошки обурити. З одної причини. Це буде текст і виступ Йосифа Бродського. В поверхневому плані є, що з точки зору української, не зовсім любити Йосифа Бродського. Але це тільки так поверхнево. Натомість глибинно, я думаю, що є за що його дуже міцно любити. На початку прошу, щоб ви уважно подивилися, а перед усім послухали, що скаже Йосиф Бродський на питання, як людині бути людиною? Що чинить людиною людину? Подивіться на це і послухайте уважно, тому що здається мені, що помимо постмодерністичної форми, бо то інтерв'ю, то питання-відповіді на зустрічі з журналістами, мабуть, при цигарці, в такій атмосфері бесіди. Але попри цю форму, так насправді маємо діло з текстом геніальним, з текстом важливим. Це є кредо людини постмодернізму. Тому це кредо висловлюється, виспівується сидячи, а не стоячи. Не в готицькій катедрі чи в візантійському соборі, але на зустрічі з журналістами. Не при фоні грегоріанського співу і візантійського кадила, але при димі цигарки. Тим не менш, це є кредо, це є визнання віри людини постмодернізму і не конче людини невіруючої. Послухайте і подивіться з любов'ю і уважно. Человек не должен себя определять как еврея, русского, итальянца, испанца и так далее. То есть, в общем, он должен себя до известности не определять. Но это за него государство часто делает. Или язык. Человек должен себя начать с того, прежде всего, он должен определить себя так, более-менее в таких, более-менее конкретных категориях. Он должен спросить себя, кто я? Трус или более-менее не трус, да? Там, скажем, я добрый человек или я жадный человек, да, там, скажем, я честен с бабами, допустим, да, или я не очень, да, вот эти дела. То есть он сначала на эти вопросы должен себе внятно ответить, да. И только потом он должен себя начинать определять в категориях там, национальности, культуры, географии, философии, религии и так далее. Потому что все эти большие дела, они очень тебе сильно замутняют, да. И ты думаешь, значит, если ты читал этого самого, я не знаю, там, Гегеля или Бердяева, я не знаю, это уже хорош. Ну, например, так же, как с советской властью бороться. Если ты борешься, это уже хорош. Потому что когда есть вот это объективное зло, это тебя избавляет от самоанализа, да. И ты не думаешь, что ты подонок. Тоже, в свою очередь. Данте говорил, знаете, как Данте говорил? Он говорил, что черты человеческого лица должны складываться в буквы, составляющие homo dei, да, то есть человек Божий. Я не знаю, кто я. Я знаю более-менее, что я, в общем, не самый замечательный человек, да, то есть я знаю, например, что там, скажем, я знаю, что я натворил в этой жизни, да, я знаю, кому я сделал, скажем, причинил зло, да, и простить более или менее, там, ну, конечно, я себя прощаю, но, в общем, в конечном счете, простить себе этого не могу, да, и так далее, да. И это для меня важнее, чем я русский или я еврей, или я вместе, да. То есть не то, что я хочу сказать, что Бог – это совесть, совершенно не в этом дело, да. Ну, просто я более-менее знаю, что я такое, да. И мне неохота, в общем, определяться в более абстрактных категориях, да. То есть в более расплывчатых категориях, да. То есть, в общем, человек должен к себе быть требователен, я считаю, да, более-менее, если он может, да. А так и не прятаться там, скажем, за или в, скажем, концепцию философии. Человек не то,
не сумма того, во что он верит, на что он уповает, не сумма своих убеждений. Человек сумма своих поступков. Що це за визнання віри? Це є віра в індивідуальну субстанцію, як скаже Бродський в своєму вірші «Не виходи з кімнати, не завершай ошибки». Це є віра в субстанцію, тобто в індивідуальну душу людини. В душу людини. Це є віра в індивідуалізм, котрий, мені здається, близько християнського персоналізму нашої філософії, актуальної християнської, філософії людини, нашої антропології. Ясна справа, що на таку віру, такий світогляд, індивідуалістичний світогляд Бродського, для котрого рахувалася особистість, лічність, особа, вплив мала статна атмосфера і статна філософія Радянського Союзу. Але помимо, можливо, якихось впливів апологетичних, апологетики на це визнання віри, все ж таки це є позитивне, думаю, визнання віри, для якого стадна атмосфера та філософія марксизму була радше каталізатором, ніж заказчиком. Душа Бродського була індивідуалістична з самого малку, він не закінчив навіть початкової школи. Ця душа Бродського була така, як душа Ахматової, котра оцінювала дитинство як найгірший період в житті людини, бо період, в котрому людина не має права на автономію. Ну власне, і Радянський Союз міг тільки скаталізувати, підтвердити ці зерна істин, складені в індивідуалістичному дусі Бродського з самого малку. Совєти могли це тільки каталізувати, прискорити цей процес, підтвердити це, що було з самого малку враженням, а потім визнанням Бродського. Це може допомогти також нам боротися перед кожною ідеологією стадною, котра завжди розпочинається начебто афірмацією людства, закінчується його згубою крізь тоталітаризм. Різношерстний, різноманітний тоталітаризм, також релігійний. Каже він, що ніякі великі категорії, так звані великі справи, не визначають людину і не чинять людину людиною. Ані нація, ані культура, ані філософія, ані навіть релігія. Через націю робить це держава за людину. Держава пробує визначити, чим ми є через категорію нації, але не ми самі. Також релігія через категорію ортодоксії, ортопраксії, ортолатрії хоче визначати через догматичність, через моральність і через чистоту обряда, культу, хоче нас визначати, позиціонувати, чи ми на плюсах, чи на мінусах. Але зверніть увагу, що це робить держава
albo chce robić taka czy inna religia, to jakaś cerkwa, jakieś suspilstwo, jakaś hierarchia, ale cenę robisz ty. Ktoś za tebe próbuje tebe wyznaczyć. Nie ma na ce zchłody brocko. I duma już to w im prawej. Co ty majesz wyznaczyć ty, kim, czym ty je, nikto inny. Do reci, w raju był tylko ty. Tam nie było ani drżaw, ani religii. Były tylko osoby. Tomu osoba sama ma je wyznaczyć, kim je i czym je jej życia. Nikto inny. Ludyna nie przez stadną ocinku wyznaczaje, kim je, na jaką równie. Nie przez wysokie kategorii, wielkie sprawy, tobto nacji, kultury, filozofii, religii, ale wyznaje tę istynę, poznaje tę istynę pro sebe przez kategorii konkretni, czyli przez tak zwani mali sprawy. Można skazać detaliczny, konkretny. Na przykład, czy ty bojuchus, czy bilsz męż nie bojuchus? Czy ty dobry, czy żadny, żadibny? Czy ty czesny z żynkami, czy nie aż tak welny czesny? Tu do reci widno, że Brocki, choć odpowiadaje jakoś spontanno na, skażemy, zapytania zawdane temu, ale maje ci sprawy wrze opracowani, obdumani. Tomu pomimo spontanności win własne czerpają czy z materiału, jaki wrze w niemu je dawno syntezowany, obdumany, win choć spontanno to peredaje idealno w prawidłowych proporcjach tonkost. Na przykład, majesz tak, ty albo alternatyw, ty albo bojuchus, albo bilsz męż, nie bojuchus. To nie maje tu idealizmu dytiaczego, junackiego, bojuchus albo widważny. Nie ma czego takich jak widważni, bezstraszni. Ja tylko całkowity bojechus albo czastkowy bojechus. Bilsz męż nie bojechus. Idealno. Pokora, autosarkazm, realizm, prawda. Doświad. Tak samo tu. Ciekawy alternatyw. Dobry, ty dobry, czy ty żadibny? Żadibny, co zrozumiło. Wse dla sebe, wse dla sebe. Wsi i wse dla sebe, dla mene. Wsi i wse dla mene. Egocentryzm, egoizm, egotyzm. A co oznacza to dobry? No chyba będę diametralno protyleżny. To nie egocentryzm, tylko alterocentryzm, nie egoizm, tylko altruizm. I nie egotyzm, tylko życia dla innych z aż po zabutia pro sebe, podumajte sami, żeby tu trzeba było postawić, co dobra tema dla naszych rozdumów. No i co do bab, widno tu, nie znają, autosarkazm, czy może nieprychowana zlistna
odnudwi trzynkę w jego biografii. Dawajte prostidio mu, kto bez grzecha haj, haj kydaje kamień. O, ruka Boża podaje mi czaj. Dziękuję Tobie, Boże, i Oleksijku. I tu do Was, takoż dużo ciekawo, czy szlachetny z żynkami, czy nie aż tak welmy szlachetny, to nie pidły. No, tu skażemy, można byłoby troszkę bilż pokorektuwaty Józefa Brodskiego, chyba Szowin z usmiszką i prysłaniaje swoją pidliść pod tymi eufemizmami mniejszej szlachetności. I tylko pisle tych trzech pytań, albo 33 pytań, bo toż aksjologia znaje bilż cinnostej niż try, tylko pisle etyka, tak? Tylko pisle tych etycznych, moralnych pytań można jak do drugoriadnych, jak do dalekoriadnych perejty do spraw wielk zachalnych, jak nacjonalność, jak filozofia, jak kultura, jak biblioteka wrze naczytana, jak geografia, gdzie te narody wsia, czy na stepach Mongolii, czy w Manhattanie newyorskim. No i sprawa religii. Do religii jeszcze na koniec wrócimy. Religia tu spozycjonowana tak jak i wsi insi, jak sprawa drugoriadna. Jak sprawa dalekoriadna. I tu pytania czemu znajdę od razu odpowiedź, bo ci tak zwani wielkie sprawy, nacjonalność, filozofia, kultura, geografia, religia, mogą zatemnić tobie obraz samego siebie. Bo kiedy ty glianesz na naczytaną heglowską czy bierdiajewską biblioteku, to ty jeszcze gotowi podumaty pro sebe, co ty ludyna szukająca istyny i ludyna prawdywa. Ty gotowi na bazie naczytanej biblioteki podumaty pro jakości, jakich, pro jakie ty czytał, że one znaczy to twoi. Nie. Ty pro nich tylko, ty tylko naczytany innymi, ale co może zawsze nie buty twojej jakości. Albo na przykład fakt, że ktoś stał dysydentem, czornowołą czy honhadze, nie kończy mu, ja tu każę tylko teoretyczną, sudo teoretyczną, także proszę rodyny wyższe zgadanych, żeby nie mali mnie za złe, to prosto tylko taka egzemplifikacja, ale nie mówię o tych dwóch bohaterów, tylko mówię o prawzachali personifikacją buty dysydentom. Że nie wystarczy buty dysydentom i wojować na przykład proty radiańskiej władzy, czy proty putińskiej władzy, żeby od razu z automatu czyniło ludynu dobroj. To fragmentaryczny gniew i niezgoda, a nawet chrabryść fragmentaryczna nie oznacza w pryncypie posuti niczego. Nie każe nam niczego pro ludynu posuti. I jakże często ludy na Majdanach chrabri i szlachetni w czas długo i banalnego myru perestali dobuwaty ze swojej skryni wysoki moralni jakości i inny myżyty, prawda? Każe Brodski, że to obiektywne zło, jakim był radiański sojusz, nie może tebe zwilnyty od nieobchodności, a także na żal prykrosti, autoanalizu. Samoanalizu. Ty, swiniuszka swojego rodu.
Sam fakt, że ty protidijesz Putinu czy radzieckiej władzy, nie oznacza z automatu, nie musi oznaczać, że ty sam nie mały Putin i nie bilja sowiecki despot. Na wkruchy sowiecki, blisko sowiecki despot. Sam fakt, że episkop czy świeszczennik pitpilny tykaw przed despotyczną i totalitarną władzą i nie musi oznaczać, że ten episkop czy świeszczennik czy wirujący sam nie ma schylności despotycznych. Dante Alighieri, każe Brodski, choworyw, що риси обличчя людини, наче то букви, літери, котрі складаються на слова homo dei. Тобто, не знаю, що тут Бродський хоче до кінця сказати, але думаю, що він говорить, може говорити про дві речі. По-перше, що w przyrodzie ludzkiej, pro co świadczy osobliwo oblicza ludyny, osobliwo oczy ludyny, jak pierwsza, najbliższa osobna przyroda, to jest bożestwo, to jest Boża szlachetność, Boży obraz. A drugie, co tu może być skazane Brodskim, to fakt, że ja właśnie przez to, że moi podstawowej, fundamentalnej przyrody jest Boża szlachetność, Boży obraz. Ja sam dla siebie jest niezbachnionej, niedosiężnej tajemnicy, misteriem, tak jak i bożestwo. Tak, że ja sam nie mogę dojść do samego siebie, dowiedzieć się pro samego siebie, bo ja homo dei, ludyna Boża. Każe to Dibrocki. Ja nie znaję, czym ja je. Baczcie, że nie każe kim, tylko czym. I dodaje, że win zowsim nie najcudowniejsza ludyna. Tu albo majmo prekrasny narcyzm Brodskiego, że win jak pończyk w masce, że każe, czy proces, że win swiniuszka, że win padonoczok, win wykorzystuje widno, że tam szukaje terminu, wykorzystuje termin czudowa ludyna. Ale może to nie zowsim narcyzm Brodskiego, tylko własne tej wiadomej u niego, ta wiadoma dostał w jego poezji i w statiach jego, publicystyce jego wiadoma autoironia, która czym bilż dosychaje intymu, tym bilż pokrywaje cej intym protyleżnej, paradoksalno protyleżnej, znaczy to zapereczeniem, zasłonoj, maskoj. I właśnie w tym kontekście homo dei, ludyny Bożej, Józef każe, że ja nie znaju, czym ja je. Ja nie znaju. Nie znaju. Nie mogę doświadczyć tej szlachetności Bożej. Ona gdzieś w mnie pewno jest, ale ja nie mogę jej doświadczyć. Natomiast ja znaju, win każe, że ja nie najcudowniejsza ludyna. Bo ja znaju, komu przyczyny w zło. Znajte, co dla i Brodskiego będzie ważliwe, po tym win co skaże. Що це для нього найважливіше, власне, не простити собі цього, що я знаю. Він знає, кому причинив зло, і він знає, що він не є найшляхетніша людина. Тобто, що він знає, що він підла людина. І тут можемо, слухайте, сказати про таку річ. Людина уткана є Богом з двох ніточок. З чорної, з небуття. Бо ми екс ніхіло, з небуття. І з золотої.
zamysł Boży, lubow Boża, miłosierdzia Boże. I my tu z Brodskim mamy dostęp, on nie zna złotej nitoczki, do złotej nitoczki dobrać się nie sposób. Jedyne, co nam dano dla naszego osmotra, to jest czarna nitoczka, jeśli my tego chcemy, jeśli mamy tę odwagę Brodskiego, żeby zagłębić się i nie prostyć sobie nikomu, to zawsze pamiętać pro te ich dni, którym my je, pro te niebutia, tę czarną nitoczkę zła. Ale nasza nadzieja, że nas kilka nitoczki w pereploty, bo my utkani z nich obok, to kiedy będziemy blisko tej czarnej nitoczki, kiedy będziemy obejmować jej razem z Józefem Brodskim i nie prościać sobie nikogo po sutii, zawsze pamiętać, zawsze wdywlać się w to zło, w tę czarnotę naszą, to, co tam właśnie, przy tej czarnej nitoczce, Bóg dozwoli nam uzryć i tę złotu. I tam właśnie, w tej pokorze, w tej istynie, w tej zgodzie na swoją nikczemność, tam właśnie udostoimy się odkrowienia Bożego i zobaczymy złotą nitoczkę. I teraz przechodzimy do ciekawego momentu w jego wypowiedzi. Do momentu prostyty sobie. No tak, prościaty sobie bilż albo męż, bilż męż. Tu w tym prościaty sobie bilż męż, że mamy skazane, że doskonałe probaczyć sobie je niemożliwe. I mamy także tu wirówce, że trzeba sobie probaczyć. Że wychyt skrupulanckiej, postino zjedaty sobie, postino płakaty i nienawidyty sobie, sparalizuje nasze życie. Że wychyt suicidalny takoż cenę wychyt. Co chyba wtecia, że trzeba żyć. Brodski je wszędzie taki pro-life. I żeby być pro-life, żeby żyć, trzeba sobie bilż męż prostyt. Nas kilka prostyty, żeby żyć. W czyselniku prostyty, w czyselniku zabuty. Daj żywy i daj innym żyty. Ale żywy daj sobie żyty, zabuć, chociażby siłodni zabuć. I każe dali dysno, prościaju sobie. Zrozumiło bilż męż. Ale do końca, i tu my w znamenniku, w głębini, ale do końca nie prościają. Baczycie? W czyselniku, żeby żyć, a nie zakończyć jak skrupulanty, czy no jak żywot suicidalno. Nie zakończyć po buddyjskomu, czy po stoickomu, tobto prychowanym suicidom. Ale żyć, to trzeba jakoś machnąć rukoj. Tak jak próbujemy żyć seret komarów, machający rukami, wydganiający ich, nasykomych. To w czyselniku. W czyselniku majesz radity. Zachodom słońca, druzjami, wirszom, przyczastiam, buď czym i buď kim. Ale do końca, to takmu w akanciatylnym itogie, w końcowym pidrachunku, nie prostyty sobie nikogo. Co to oznacza? Koły trzeba postawić sobie w tonus, kiedy trzeba postawić sobie przed Bogiem, kiedy trzeba postawić sobie w kontekście cierpienia, które przychodzi.
Jakże często w poezji Brodskiego win siedzieć sam, upit mi, obimajuczy swój kolina, swój nohy. Z ismyreniem, że w akcie lubowi czuży nohy nie torkające jego spiny, nie zakinuty na jego spinu. I kiedy ma w tej samoty wysiedzieć do końca, to win musi zrozumieć, że samota ta prawilna, że win na niej zasłużył i przez zło skojene innym i przez prawdomowność bezpośrednią. Тому, щоб стати перед Богом, не знаю, чи в випадку Бродського, хоч, як пише, в деревні Бог живе не по углам, як думають насмішники, но всюд. Он освящає кров'ю і посуду, і двері чесно ділить пополам. Всюду, повсюду живе Бог. I właśnie, żeby stati przed Bogiem, to trzeba sobie nie probaczyć. I żeby stati spokojno przed cierpieniem, strażdaniem, to trzeba sobie nie prosić. Trzeba pamiętać, kto ja. Trzeba pamiętać zawsze, co ja zrobię. Nie wolno tego wypuścić z pamięci. Wtedy takoż lepsze będzie stojąć przed ludyną. Bo kto bez kamienia, kto bez grzecha, kto bez prowiny, kto bez zła, chaj pierwszy kidaje w tych ludzi, w ludzi kamieniami. A Brodski nie buduje kidaty kamieniami. Bo win pamiętaje, bo win sobie nie prostyć. Właśnie, co nie prostyty sobie, to pamiętaty, co żyty zawsze w pokorii. No może nie zawsze, bo inni trzeba prosto weselić się z żinkami i pywą. Ale często, kiedy molimy się, często, kiedy strażdajemy, często, kiedy strażdajemy od piaty bliźniego, to trzeba wrócić się do tego punktu, w którym ja sam sobie najgorszy wróg, żeby przestać nienawidzić Putina, zacząć nienawidzić samych siebie. Щоб вам було запросто прощати Путіну, ніколи не простіть собі. Дуже просто, українські народи, щоб прощати росіянам, пригадайте ваші українські аборти в кількості мільйонів. Abortowanych dzieci. Wrze staje lepsze, prawda? Dywyty się na nowiny. I na tak zwanych orkiw. Jak się czuży ludzie z innej nacji orki, to kim je my, kotri swoich własnych naśladki rizale? Lepsze staje, prawda? Czy nie? Wy w to robili? W Brodskiego, czy nie w Toropie. Tam, głębinno, majete nie prościaty sobie. To wy zawsze pokorni, pokirni. A w czyselniku, popłakawszy troszkę, majete prostyty bilż mniejsz i zabuty bilż mniejsz. Do czasu zabuty. I zwernij uwagę, co każe Brodski. I co dla mnie ważniejsze? Coś, co ja tam nie prościaju sobie. Swinstwa, które ja zrobił. Nie prościaju sobie. Cej antykult samego siebie dla mnie ważniejszy niż coś, co ja Żyd, Jewrej albo Ruski. Що я там лауреат Нобелевської премії, що я професор університетів,
amerykańskich, що я дисидент, котрий мав, в принципі, не хотів бути, що я індивідуаліст і живу по такій філософії. Важливіше для мене є це, що я свинство, котре скоїв, ніколи не заакцептую. Ніколи з ним не смирюсь. Ніколи з ним не погоджусь. Це чинить мене шлахетним. Це не пробачення собі свинства. Це не заакцептування свинства. Чинить мене благородним, шлахетним. Людиною мене чинить. Не єврейство мене чинить людиною. І не російська національність, а вас, кохані, не українська, а мене, не польська, чинить нас людьми. Не релігія УГКЦ чи РКЦ чинить нас людьми. Але власне це, не пробачити собі свинства. Бути найбільшим ворогом самого себе. Більшим, ніж Путін. Щоб з усмішкою, трошки іронії дивитися на зусилля путінські, ти маєш стати ворогом самого себе. Щоб ти усміхався до твоїх ворогів, мусиш возненавидити свинство, котре ти робив. Вони неспроможні зробити таких свинств, яких ти робив проти своєї душі. І це чинить Бродського. Це для Бродського найважливіше. Він каже, що це зовсім не означає, що сумління – це Бог. Він не хоче обожнювати тут сумління. Він просто хоче тільки скористатися з цього сумління. No, bo tak, bo czym jest to nieprobaczenie? Co jest sumlinie? I kiedy ludyna jest pozycjonowana w sumlinie, kiedy ludyna staje swoim sumliniem, no to ona staje ludyną. Ludyna staje ludyną w sumlinie. Tylko ludyna sumlinna staje ludyną. Tylko ludyna w sumlinie, w sowiesti swojej, spozycjonowana, żywucza w sowiesti, staje ludyną. В совісті, не в національності і не в віросповіданні, не в якоїсь іншій духовності, тільки в совісті. Розумієте? Не інша духовність, не якась містика, не якась аскетика, не якась релігія, не якась літургія, не якийсь обряд, не якась віросповідання, конфесія, не якась інша релігія, тільки сумління. Сумління дає мені пізнати, чим я є? Вже не каже ким. Чим? І не хочу себе дефінювати, визначати, оцінювати в більш абстрактних, нечітких, недокладних категоріях цих так званих великих справах, як релігія, як національність, як мова, як культура, як філософія чи начитана бібліотека. Людина, а пропос сумління, повинна бути, каже Бродський, до себе самої вимоглива. Власне, вимоглива. Стаю людиною, коли я стаю прокурором для самого себе. Вимогливим прокурором, слідчим. Але додає, який реалізм? Більш, менш вимогливий. В липні і в серпні, особливо в липні, менш, бо жара. Ну, спати хочеться. Особливо після обіду. Яка там вимогливість? Накравати і спати. Але осінь, жовтень, листопад, вчасна весна, коли ще не аж так холодно, бо коли дуже холодно, знову не хочеться. Так що є такі, знаєте, ширини географічні в світі, де думаю, сумлінням жити неможливо. Або занадто холодно, або занадто жарко. Але у нас в Україні якраз, думаю, в сам раз, принаймні деякі пори року,
sprzyjając, щоб rozmawiać z sumieniem i być wymogliwym. Bilż, mniejsz. Ale nie tylko temperatura na zewnątrz obmeżuje naszą wymogliwość. Думаю, також поранення з дитинства. Ну і взагалі грубошкірність або тонкошкірність, вразливість твоя або байдужість твоя, чутливість твоя або черствота твоя, дадуть або не дадуть тобі. Можна сказати, свого роду культура психологічно-духовна. Kultura refleksji, autorefleksji. Dast, jakże ona wielka, albo nie dast, jakże ona mniejsza. Obmeżenia z dytynstwa. Wzirci, matrycy z dytynstwa dadut, nie dadut. Jakże zmożesz, jakże dasysz radu, każe Brodsky. Win w cemu pomirkowany, realistyczny. Ważliwym jest też takie i tak zakończuje, nie chowaty się ani za, ani w koncepcjach czy filozofiach, ja by dodał w religiach czy duchownościach. I konkluduje. Ludy, i to jest, mnie zdaje się, my teraz na Mount Everest, albo na K2. Ludyna, to nie to, w co ona wieruje. To nie suma naszej wiry albo nadziei, to nie suma naszego światoglądu, naszych poglądów, naszych mrii, naszych medytacji. Ludyna to suma swoich wczynków. To jest Mount Everest wirospowiadania Brodskiego. Tomu właśnie pytajmy, czy ty bojechus, czy nie zowsim bojechus? Czy ty z żinkami czesny, czy troszkę mniejsz czesny? I czy ty żadimny, czy może taki rozdajuczy sobie? I jeszcze bardzo innych pytań w rajonie czesnot. To jest właśnie ta konkretyka. Ніякої релігії, ніякого обряду, ніякої національності української, російської. Руський мір, де є, не залежить від географії. Хоч треба признати, що легше його знайти там, в Москві, ніж тут, в Київсько-Галицькій Русі. Бо це вже залежно від цивілізації, від менталітету. Ale po suti, to socjologiczne, że ruski mir bilż w Rosji niż w Ukrainie se toczy. Ale słuchaj te, po suti, ty nikogo nie znajesz, na kogo potrafiasz, zostriwszy ruskiego albo Ukraińca, albo Polaka. W komu z nich będzie ruski mir? Ty nikogo nie znajesz. Pożywiom? Uwidim. Aż to my uwidim. Nie nacjonalność. My uvidim ne religiju, my uvidim postupok. Vidav groši pozyczeni. Pidniav groši, jaki vypali tobi z kišeni, vidav tobi, dobih, zupiniv tebe na trotuarii, vidav, czy prysobacz. I jaki win z żinkami. Tu nacjonalizm nie nijaka zaporuka, ani zabezpieczenie. Людина – це сума не її мрій і вірувань. Людина – це сума її вчинків. І ще короткий мій коментар до цих вчинків. Ясна справа, апостол Яків в своєму листі, тут Бродський дуже близький християнства, слухайте. Він, ну як ігнорує, він не торкає теми Бога. Ale win mistycja w chrześcijaństwie, w jadri chrześcijaństwa, pod odną umową, jeszcze Brodski pochodzica, że to jest może sterzeń, może epicentralny, ale fragment tylko dziejstwa. To wszystko, proszę mi mówić.
що крім цього стержня етичного, аксіологічного, все ж таки існує ще і духова реальність, Бог. Але перебувають, якщо він погодиться назвати свою теорію тільки фрагментом, хоч стержневим, епіцентральним, то він в християнстві сидить. Тому що апостол Яків каже так, як він. Неважлива є віра без вчинків. Важлива є віра з вчинками, віра, котра веде до вчинків. А навіть, Бродський каже, Яків би погодився з ним. І Собор Ватиканський II особливо в своїй теорії, чим є Церква Христова, містерійна. Де вона закінчується, де її межі. Що по суті важливі є власне ці вчинки, навіть без віри. По сумлінні. Ясна справа, що не йде мова тут тільки про зовнішні вчинки. І цю коректу вже несе Ісус Христос в Нагорній проповіді в Матвію 5,20 і подальші вірші, де визначає 5, 6 і 8 заповідь, тобто не вбивай, не чини перелюбу і не фальшивуй, не каже фальшивого свідчення проти ближнього твого. Чинить їх більш внутрішніми актами, ніж зовнішніми. А принаймні актам, які розпочинаються внутрі, в думках, в серці людини, а не назовні. Інтеріоризує це, що зовнішнє Ісус Христос. Увнутрішнює. No і це, що людина – це не релігія, але і вчинки. Людина в своїх відносинах з Богом, в своєму спозиціонуванні перед Богом, про це говорить Ісус в Йоанні 4 в розмові з Самарянкою. Ані на цій горі релігійній, ані на тій, але в дусі і в істині. В дусі і в істині. І на закінчення, яке тоді значення релігії? Релігія, так як і філософія, як і культура, naczytana biblioteka, nacja, geografia życia i tak dalej, socjum, stado, znajduje się na w dalekich riadach. Після ці етики, після ці аксіології, після цих питань, ти боєхус, ти добрий і чесний з жінками, де є місце для релігії? Бродський формально такого питання не подає. Але неформально воно десь між віршами звучить. Я би відповів на це непоставлене питання ось так. Що без Бога, шановний пане Йосифе Бродський, вам не вдасться бути більш-менш небоєхузом. Без Бога вам не вдасться бути добрий, а не жадібною людиною. Так до кінця. Чи навіть взагалі. Без Бога і то Бога, якого міцно впускаєте в своє життя і в кооператив з вами. І самі шукаєте цього Бога і стараєтеся і плачете за ним. Без такого плачу за Богом ніхто з мужиків здорових, як ви, пане Бродський, не справиться шляхетно з жінками. Як казали бабуні, без Бога ні до порога. Думаю, що також ваша бабуня, панна Йосиф. Тому де є місце для релігії? В епіцентрі культу людини Бродського. Людини доброї, нежадібної. Людини більш-менш небоєгузної. І людини шляхетної до жінок, в епіцентрі цього культу братського є місце для Бога. Для справжньої релігії. Не релігії, котра оправдує автобрехню людини обрядами,
zamieniuje pytania etyczne pytaniami drugorzędnymi i zatemniuje nam obraz nas samych paskudnych. Ale własne religii, która pokazuje nam tak jak prawdziwy Bóg, że my paskudy, a potem proponuje pomicz. Przez wopl Kyrie Eleison. Proponuje pomicz. Właśnie ta prawdziwa religia, która zaochoczuje nas wyjść z czowna naszych religijnych także samozabezpieczeń, która dozwala nam potem tonąć, bo taka nasza parszywa suć, ale i dozwala błagać Boga pro poratunek i podaje ruku Boga. Bóg podający swoją ruku dla tonącego Petra. Oś właśnie ta religia, która dozwoli Petrowi i Brodskomu chodzić po wodach, nie żadibności, nie bojechuzności i nie pidłosti po odnoszeniu do żynok, oś to jest miejsce dla Jezusa Chrysta. Jakie jest miejsce religii? Bardziej centralne niż etyka Brodska. Ale tylko religii prawdziwej. Dziękuję wam za uwagę.